Арылмас мұңым бар менің, жанарға жасым дірікпен. Аштықтан қырылған елдің, сүйегін басып жүріп. Аттаса маңғал ниетпен ауырлар мұңым батпандай, көмусіз қалған сүйектер, күтірліп сынып жатқандай. Ешкімді қостатпан көртеп, дала бұл қабір жайланған, сүйемдей бос жатқан жер жоқ, сүйекпен жабылмай қалған. Аруаққа қараған жанмын, мендеме сатқын албастың, сыртқы елге дала бабамның, сүйегін бастыра алмаспын. Кешірсен, асылды бассам, киелі шаңырақ, төрім, ешкімді басындырмаспын, алашым, аруақты елім.